Mafét jam tsə̀tàh nyɔ̌ŋdí mə tyà'də̀ zín á. Mə tyà'də̀ zín sɛ̌n í nə tyà'də̀ zín mbɔ̌ a zíé mbə lɔ̌ŋ nyə̂ŋdí mfə́. Nɛ̂ mbə bibɔ̂ bɔ̌ mwômvə̀n ŋgə̂ mbɔmvə̀n. Bɔ̀bɔ̂ tǎ tyàpdə̀ mvə̌ ngô ŋwà mə tyà'də̌ ó bɔ̀bɔ̂, mə̀dywâ wà'a mân mə tyà'də̌ ó bɔ̀bɔ̂. Mɔ̂ mfǎ cə̀ bwá zə̂ nə̀ wə̂. Ŋə tú'də̀ sɛ́n í dǐ ŋgə ndâptə̄ nyɔ̌ŋ mbǎfɛ̂t fɛ̌t nǔm mbɔ̌ shwô bò kî nǔm là fáŋ mono nják lê' mɔʼ lα. Sɛ̂n í dǐ mɔʼ náʼ nə́ fǎ mə̀zhwò fǎ zhô zə̄ fyàk lα nɛ̂ mono ŋgɔ́msī mono mvǎ lê' mɔʼ lα nǔm mbɔ̌ zhô zə̄ náʼ ndɛ̂ lα. Mà mbɛ̂mbɛ̂ nyɛ̌m nǔm bá á kwàʼ nə̀ nə̀nə̀. Nǎ njə̀ mə kwé kàdyə̂ mbə mà ghá mvǎ zhô zə̄ náʼ ndɛ̂t lα ndɛ̂ njə̀ bà shwô zə̄ lɛ̂t lα a ghá mbɛ́t tə́ tǎmà nə̀ zhwôʼ. Nə̀ zhwôʼ nǔm mbà zhwô mə̀fə̌ ncúp lê' mɔʼ lα mbwǎ cú lα bə njə byà nə̀ zhwôʼ zhwô bɛ̂ nə̀ cǎ làksì nə̀ zhwô bɛ̂ nə̀ cúm làksì nə̀ bǐ lû' zhwô zə̄ cúm làksì lα gá ndǔ' zhwôʼ í. Ndǎ njə̀ mbɛ̀n ŋə́ ncúp mbə mà zí ká bɛ̌n nɛ̂ mbə̌ nǔm bá nǔm mbə ǎ mbwô mbǎ mə cúp kwǎʼ mbǎŋ və̀lâ mbə á bwô tɔ̀ nyɔ̌ŋ bə̀ntsə̀n bə̀ntsə̌n á bwô mbə bə̀ntsə̌n zhwôʼ mbǎfɛ́t fɛ̌t zhwôʼ ká mə bɛ̂n lû' nɛ̂ mbə̌. Mà fǎ ŋə́ ncúp lα mà lû' sɛ̂n í dǐ bɔ̂ zhwô zə̄ fyàk cə̀ lα zhwô tɔ̌ zhwô zə̄ mbɔ̌ zə̄ bô zhwôʼ ncúp ghǎ lα à zhwôʼ zhwô mə nják nə cúp sɛ̂n í lα. Mvə̌ zhwô mə cúp lα bɔ̂ pô mà tó'də́ nǔm mbɔ̌ ndɔ̂p myâkdə́ nǔm zə̌ ncúp nǔm zə̀ ncúp ndɛ̂ njə̀ mbə cú lα sí a ghə́ mbwô mbə kwǎʼ bak mbwô nde nsâk nde nsâk ngǒ nde kwǎʼ fǎ bâk nǎ mbɛ̂n syáŋdə́ nǔm bə dǐ. Mbà mə cúp lα mà tswə́ nə́ tú'də́ bô ndɔ̂p myâkdə́ bô nzə ncúp. Ká mə nə́ tú'də́ sɛ̂n í dǐ bɔ̀bɔ̂ tâ tyâp tə̂mvə̀n mbə̂ mvə̌ bɔ̀bɔ̂ mɔ̀ cúp yi nì a bô ncúp mɔ̂nɔ́ nɛ̂ njə̀ mə bâ ngǒ mɔ̂nɔ́ mə nɔ̂ a cúp bìnà mà ghə́ ndzô sɔ́ŋ zí nâ nyɔ̌ŋ lê' fà mɔ̌ mà ngǒ mɔ̂nɔ́ pàpà cícɔ̀ ɔ̌ mbî màmá ncâ ŋkɔ̀ʼ ŋgɛ̀ nə̀ tɔ̌ʼ sə̀sə̂ pó shʉ̀ʼ sə̌ ndâp mɔ́ kwǎʼ wɛ́ ŋgɔ̌ sɔ̀ ngwǎ lûʼ ŋkɛ̀p ŋgɔ̀ tâ ŋkɔ́làʼ ŋkâ ŋgɔ̀ njâ mùní mɛ́ shʉ̀ʼ sə̌ ndâp mɔ́. Ó yá pɔ́ tâ tyâp mə pɛ̂n shʉ̀ʼ sə́ ŋǎʼ ncù ní ŋgɛ́ ó cə̂ʼ pɔ́ ndá ghǎ tâ tyâp ŋǎʼ ncù mɛ́ shʉ̀ʼ sə̌ ŋǎʼ ncù. À bô lî zò o swɔ̂ʼ Cameroon ŋgə́ nɛ̂ nə́ ghǎ lα ǒ tsîn mɔ̂nɔ́ ŋkwǎ ncù ntɔ̌nə́. Mbɛ́t tə́ mbɔ̌ zô yîn lα ó cúp mbə a mǎ ngǔ sɔ̀m ngǔ ntâ ŋkɔ́làʼ ŋkâ mbɛ̂n ncâ gò mbɔ̌ zô yîn lα ntâ ŋkɔ́làʼ ŋkâ kwǎʼ bɔ̀bɔ̂ zǎ ntâ ŋkɔ́làʼ ŋkâ kwǎʼ lâ bǎ mɔ̂ cwɛ̌ ŋgó mɔ̂nɔ́ mɔ́ mbɛ́t tə́ mbwǎ kə́ lû mbɔ̌ wúlú mɔ́ bwǎ fâ wə̀. Mà fà ŋə́ ncúp mə mà tú'də́ nǔm ndɔ̂p lα à nû bə̌ á mbǎ ngwâ nə́ ngôʼ tâ ŋkɔ̂ ngôʼ ntɔ̂k sɛ̂n í. Kwǎʼ mǎ nâ ǹsyáŋdə́ nǔm nǔm ndâp nɛ̂ lɔ̂ʼ nshábɛ̂n ghə̂ fə̂ sí bǎ mɔ́ bô bwǎ tâ sí ŋkûʼ fî sí bwǎ zhə̂ sí bwǎ mɔ̂nɔ́ bô ghə̂ mə khûm kwǎʼ lâʼ ŋgàfí yə̂ ŋgə̀lə́ŋ lα bɔ̀bɔ̂ kə̂ cə̀ bɔ̀bɔ̂ cú nǔm fídə́ bɔ̀bɔ̂ cə̂ʼ bɔ̂ pɔ̌m câʼ ndǒ lî. Mə bɛ̂tə̀ kwǎʼ bɔ̀bɔ̂ mbə bɔ̀bɔ̂ nə̀ cúʼ nə́ ncú'də́ ntə̂ ndâp nsɔ́ŋə́ bɔ̀bɔ̂ cúp mə mbə ó lɛ̂ ŋgǐ mɔ̂ mbə̂ mə mə ŋgǎ á cúp mə mbə bà tsə́ mûʼ shwô lα njə bǎk bô bvɛ̂ yághə́ bǎk tɛ̂t. Ŋgə́ mbɛ́t tə́ bə ncə̌ mbɔ̂ tâ cák zə̀ njə́p lα ŋgə́ mbɛ́t tə́ bə ncə̌ mbɔ̂ bɔ̂mvə̀n mbɔ̀ bə njə̂p njə́p lα mbɔ̌ bù cú'də́ nsɔ́k yák bà bô ghə́ ncúp bá ghá mbə bǎk lû sí bô bvɛ̂ yák bǎ lû sí ntɛ̂là ntɛ́là. Yə̂ nǔm ndɔ̂p zô ǒ njə́n lî á zǐ mbɔ̂ ncúp mák lα o lɛ̌n nyɔ̌ŋ ngôʼ zə̄ ncúp mák zî lα mbâ yê nyɔ̌ŋ lα zə̄ ndɔ̂p zî lα. Mə ghə́ ncúp bîn bǎ mbwô nde mə ghə́ ncúp bîn bwǎ fɛ́t câm bà fɛ́t câm sə̀ tâ nyɔ̌ŋ bà cák lâk nyɛ̀m bí zînə́ mbwǎ tɛ̌tɛ̌ bîn bíbâ ngǒ bə̀ vwá kwǎʼ bə̀ncə̀ bǒ zhwô'm yə̂ ŋgə̀lə́ŋ lî bíbâ ngǒ bə̀ vwá bí zînə́ bí yə̌ ntǒ zî cûm lɔʼ. Ndam be bakto ngonde lô bi yen ya? Ndam bo ju a tete a ju bak ge mpuo mbe bak tumde mbo bubu ntumde mbom ngop lô nde mbe bok na mple mbo ndam abi ndam ya ge mbi na je bak na be nyem num be bak na be nsiang de bo lu na ngum abuo bo lu na ngum vuli na be nsiang de obe tong ngu mesika tong ngu jeux abe ya mama lo mbre mene mbram mvang nda mom jo mo njunja mvang nda mom jo mo njunja mo mbe taza be njang jela mo mbo ngindo nzumvu wa mo nama mvang nda mam ngen sianga mbe busi mon chat mon lapin aju bak chu bendo lilo ke be ne ko nda maba ke be ne siang bon ko bon ndap moba ngelang ba be ke gen siang bon ko bon ndap moba ngelang ba be ke gen jup ndap fe chakela ngelang ba bak be ke gen zi de ndap maga benchembo be mbang bakla bak gen bi ndap gen nena bi lu si seni bak bak gen do si ngezi men oyo mengun ache men bui ngen siang men be busi ngen siang men be tiku njenda men ya makan bete zimba bi yup ndap nde njemba ne yup ndap a jozo be onyaga zi de mbo gelen na nje obe ngunde nje tuan fo ande mbwa bremen mvo ndap mena men la zo che bulo na kwi de ba che len busi ba che len chiku ba na siang men be lapeng bi tu ju ya don chum maga bogon siang men be lapenga na yab yina a abozo chumba nga walu chu yina abuo to uju bogon siang men men vwanza abuo na yab yina nju fasin siang men bundami nju fasin ndap to men nju fasin nzi de kwa men alembe ndap mi bo ju pa se shuta nyong bo bo ze indang tite bo ngo no ngo bon chup tsala ngen den ze mbe ndap mi bo mbe ge ndap mi bo mbe abe je bu na be mba na ba mob ze njeb yak fela alembe mob ze njeba no anu bengelang mob ze njeb no tet men ze mbo top ze njeb la nden njeb ye mon jom li metet la bo ze je mba a ze je la ma be tong tona mbe tong tong gu mesika tong tong gu mesika nzi be njanga bo taba donc ko mob ze njeb len ya leni nyanga njub ndom mi ka mbo wo mob zindusi kamba wo mob zinden monjum kamba wo mob zimbum de top oyok mpe yemen lo ke gen siang imbo ndami gen siang imbo busi gen siang imbo tiku ayok gon va ke ayok gon va ke ndam gen fe mo yem bon ke nje bu ya kom ngo nchup nchupo ngo ngo chup tala bo gen siang yo bon bonen lo nga fi je momo bo bo gen siang yo bon ndam mo bo gen betembe akla mbete mo yombe anuko bon siang yum nda bon maga fi cham ne lo bon ko len bo bo ga zi do mo gan kwa le mo jam shu nga aka tsen jam shu nda mo bo ju yom de shu kwa ma men chup bin lo kwa ma men chup sen ni lo nda mom njo mo njunja bi mo yuka zumvu wa mo nama mo mbo ngindo mo mbo taza bo njang shi lo abo mbo mangalang zan chom ya la chom o ge ju momba nchom min ku to ba obo men chen zo len da mabla o na ndap tamba mi o gam betta mu ju mo bo gele no ba ne le no o fa sin betta mo nda mo ba wo to da no nda mom ba mi mo bon kum bo mo na mo ngala mo kum mo nam la po ngai mama go e wa ngo so wa ngo tafu wa ngo alu nchom bo ne siang da ma ya lemba anda mama ma bang kun tswa mo ndoli lo men tsa mo ta cha bo bo ta cha ba vengo ngwa za ge kwa a ge kwa yo ye kwa de li ne nap te ta jon chup to mo ye ni la zema fi ne sen zeng ge la fang jin ja bo bin fet fet bin shwin shwin a bi gen shu lo ma ya chu ma ya lemba ma kwi len da mi jang ko bre jang ko ko ke li ba mi mo ba mbre makan tap te jang ko makan chu mama mba. Njù sha chùa be mfet mbang momo. Njù sha chùa be mfet mbang. Kwet mbang men yagli zo pue la. A nte kuya te nom ne na fi. Men cheng nap te zo fu mvo mba e a lu shui mveli a kum mbom izin tsa. Me ke ndap te mbe nge djup ndi mbom momo ne chu me kui de ndap mi senni. Me kui de ndap mi mva ndap shumo mi na a fe nku ni mba be shumo. A fe nku ni mba be ngok chu. A fe nku ni mba be men ngusom. Ngusom ngusom me be la. Ba fet fela me ke ndap te zina ne chu. Bi no ben be ndap si ndap che gana kfe. Ndap che gana kfe. Ah, men chika benen bu ka benen chak ndaba. Mba bentse bu tete bakla bu lu si ma chumba lak nyem sup shana bu lu si lak nyem sup shana ka men chin chumba maga betta maga chup chamba u lu si gen jak yunju gen jak to ngondi abu za shabu nag abu za fasi bota bu wa ma abu za yu si na nag una fun kwa mo pak vulo num si cha o gon fo ngondi yok na fun mo pak vulo aba ko aben ba mendi ah bibunda ogan siang imba ngabam yey mba ma put bi tu ju ya to mak chuba bu siang men zum ba ngabo ah ogan fang da mi abun tong tong gu mom jam bok ngongo laba ah ogan fang da mi mo tong ta ngu mbam jam bok ngan siang imba ngabo o fang da mi ma ko kwa bo wo bo kwa mama za bu ma la ogan fang da mi ma ko kwa gan siang imba ngabo ogan fang da mi tushina mandali machata machandong mang fang da mi mandali ngan siang imba mangaba ngan fang da li manta fang da mi manta ngan siang imba mba ba tsamot len la bi maga ga ba che len la na je bakza fasi ba ma bu ba ta bentse bonon te kwa yak ngo si la bonon siang de non dap ne bonon ga mbua men mbua mo ba fa len men ka ma shu me kan ne se mo ba fa len men me len men be ke ma yo bu fa len nge men len nge men be kam kui men biong van ndam mi yok be bogan fa ndam mi den jumba men obu ya be menzui nun domu o ya genden ndam men o zikla o gan zida na yob yendabla o gan zida yendabla mbo ya ga walembo mena len sa kama yo a len fi sala bono gan siang ina len fi kama yo len nge kam kumen len nge fina be sirang len nge fina be kezata len nge fina be moyenyamo len nge ndole zi len nge mitsa nombo bononga bana bom bom bati leng no tu na tu na mi mbaka bogon chum di mo leng la nuga ngin ni bonk o yab leng men mu di leng men bo jo mo ma ye nyemo lo bun chenga yok yina bo nyemena sen no ga ganda na bun chenga yok agang somo ndi se len la na ndu na leng che bitsa bo len me kaza nun ze la leng mi na nje ndam ma fet fela ndam ma fet fela ba na ben siang de nomba ba na ben siang de nomba o be men zui mara da ngon mara chumam o fang ko ndam mi ngon chu o fang ko ndam mi ko menam zama bvala mangu sambe bvala o fang ndam mi ngan siang mba busi ngan siang mba acha mba fi mama no acho matsela nka fi mba ulenge mamba mama ngama mama amba yei ma bon jem ba tsemu shu bi beng khlamba ma min bet agam bo tsemu ko avukup so lo amma lu nomba agam bo mba ma ch fu cham nden jem ma fu ma shi shu la lak sam ga yena ogam wang shu mam nga chu wang da mi ngan siang men number busi ngan siang men number mbu mon chien mon os ne chu ba fet fela ma gan ma kinim bu bin ma mana yung kwalili mana chuba ndo kwa num jiang ju ma fon tsola njam ne chu khumam si mi na men siang ne num yina no ku zui bin za kwa mo chup lo lak nyem sin shana. Bi na ye nju ne ye men nzwi, ne ye nju zin, nge ne ye nzwi zin. A bo kwo men lôlô bi benge bi leme be fokh nda bô bin. Mege mok mbu bonjôm. Nẑen nje mbe ô be za ndé, ô be nshôm ndé. Mba kwokh wu ndap nge mfi da kwokh nnôm nke mbo'o. Nyon bun bonjôm zo bela nge nzi de yôp nda môp, nson yôp kwokh mon tak nda bela, nson yôp mbe ajuza azi ne zi ne zi. Nson yôp mbe a be sen ni di. Bulu bu nya ke le nda môp, melu sen ni nen ma je, nko ma num ntana ma je. Mbe abe nje manu ke abe nje aya mbe tam ne nen lo nga fi nen ma je ndoli. Mbe nje na nje nje mama chuda nda mama kum tan je. Nje mbo nje nje ba nje mbo wa baba mbe ga njaga la osak mo ba beto mbe oba wu. Bo beto mbo ba wu chom o fa len me kat abe wu la mo bo len chup men chen lo lo mbe na ni ma chum ba ma wa nje mo nje nje bo nje zin ja o fa to se la mama ma nje mo nje nje ma ga ma nje mo nje nje ji ma chum ma ma nje mo nje nje ji ango mo mbe ta za nu abe njang je la mama ti na yim bombo bon ta la bu pi do bu lo do monze bu songom mama ti na yim mo menti mama ti na yim mo menti aba mvelam a ma velam numba mo pon chumba nglan zo bu fa nda mu lo mbo yam mbo ndo mam lam chumba ngum mbe ta ke bu tso ko ke bu tsa menti za bu mon lo mbe ta nge mbo menti za te sin chwin do si lo mo ga mbe ngla mo ben nye mo nom la mo kum chu mo kum chu nton mo no mo bo ko betam bo o ma wo ma ngo me ma ngo tan kola nka ngo nja moni ma tu na ye menten bo ma tu na ye to menten bo bo menten no no mba ndem ba la sak ba chwing bo a songa mbo zina mbo obo chu nton zilo zina wa tu na kom ngalang bo wa tu na kom je bo te jumo o mba lycée classique de Bamena la no so ngan zina ala sin la a ba fet fet ne chu mama bi mama bombe ma kini mbe bi na ben siang do num yina bi na ben siang do num nda maga bi na ben siang do chumba ambuni ayak ndeta ayak jour ndeta ne chu ba fet fet la ma senya la gan chup la ga mama mbu bin ba tong to ba ko kwa ba ngo phe ba nte shina ba nda ba mbu ngonde ndap mo tu ne ti ndap ndoli mbo mo nem ja te yak nzi ke bunje bak myak de num o bong ben kum num tong ta o bong kum num tong ta anda ngulap tong ta bong ngulap wa khwa o kum num tong ta ma je tong ta ben bong ngulap ma je nju bu ampu o kum num ngu sam ma lu num ngu sam zamanan la bo bong ngu sam bong ngu sam ji ba ngwalu kwa bentin kwa bentin za mo nombo la asub la ke bo bentin bu se te mo bentin la bo kan siang ya bo ba nguju ngwalu ngkong ma ko cham ne siang le ngu sam bon ju ga na mo siang bon ju ga ti men tsem bo ya bo ba ko me pong ngo so ngwalu ngkep a ngwalu ngkep a mo ba ba bentin bu se te ya bo ko bo ngu mo nom na ju bo tsem ngu sam yo bo angelang po zu kwa benci mule na monom la mga ma semua ngo sombe mengelang po zu men semua ya mama zanjub la mo ko kwa no ma para ma bo zabu abe agam benja ya mama zanjuba agam anu kumpuza bo nganchu bo pa ange ya nombo ya mama ngmo tong to nguje bembe pa ange na anja ke butsa yam ngu som a ke butsa yam ngu som lo mbela makana song zimba ato ateta jula mo fetet banyak ke bembe ko ndap si oh ba yak cho ya mi ba wa cho ba manza ye la fang le ren mo ndisa asak ta lo ne chu ma lemba ma tu do chu bi ma ma myak de bonzan chu ba ma yimba ma ga myak de bonzan chu ma sak yam de shu ma ga ka ben ben yam nom za chu ba ma ga ko ne ga ju za sak yam de shu lo mo nje sak nja bi ga ju mo po ma lap te zi nom dap ndem jemba bi fang nom bi fang ko ndap mbo ba yak fa. Baba ya kufika ndama. Baba ya kufika kwamba fe chak bi na di boko ande na ulembe ubo ya kufe. Baba che baba kufende miak. Baba ya kufe kandama. Me lapte zin ba fet fela. Me lapte zin. Mba me chu bin la. Noma nzen chuba ma ge kambe nyem numba. Mba wulu za ge men la. Mba wulu za ma mvet zin. Shampoo nchi nyem mo ngenzi de ne siang fechu. Kwa binti bobo mbangula. Ndap ngama mbege ugenzi de ne sianga. Ah, ma nenen ah se ni di. Mo chu no ndap la. Akan tsum an sa aga mi la. Non fe bobo ge nju njup la. Ma nandu on mon chup no ba bo frasi. Ah, kabi chu mo bol mo lak de zin ma ga lak de zin mo fet fet. Ma ga lak de zin mo fet fet chu ba yang chu nyon yak fa. Donc ainsi en français dans cette vidéo longue de plus dans cet audio autant pour moi longue de plus de 20 minutes, je déplore la perte de certaines de nos valeurs. Dans cette essentiellement les éloges dans cet audio qui perd du terrain, qui perd de son essence au profit des petits noms. Des petits noms dont je n'ai rien contre, mais qui pour ma part doivent être des éléments complémentaires à nos éloges. Il faudrait pas que ce soit toujours nos valeurs, nos richesses, parce que dans le département du Ndé, dans les 13 villages du département du Ndé, la structuration et l'organisation des éloges représentent un élément tellement essentiel, tellement important. Je le dis dans la langue, les éloges sont un élément tellement ancien que même les sages au village, lorsque vous leur demandez de vous parler de ces éloges-là, tout ce qu'ils trouvent à vous dire, c'est que aussi longtemps qu'ils se rappellent, les éloges existaient déjà. Ils vous font savoir qu'ils sont nés, ils ont trouvé, et leur souhait, c'est de laisser cela aux générations futures. Alors, je vous prie, je vous demande de repenser, de revenir là-dessus, de reconsidérer nos éloges, de savoir que c'est un élément capital. Lorsqu'un enfant naît, la maman se sert de son éloge pour chanter les berceuses à l'enfant. Pendant que l'enfant grandit, on utilise ça pour flatter l'enfant. Et c'est un élément de cohésion, d'unité, d'amour. Je prends un exemple simple. Lorsque vous êtes Njanga, on vous fait connaître dès votre tendre enfance en vous chantant vos éloges, parce que je suis Njanga. Quand on me dit Njanga, mon nom, je n'ai jamais épousé le chef Bamena, mais c'est parce qu'il y a eu dans l'histoire une Njanga qui épousait le roi Bamena. Donc tous les Njanga sont appelés reines, les femmes du chef. Donc ça montre à quel niveau on peut solidifier, on peut construire l'amour dans une société. Tout ce que vous faites en tant que Njanga incombe tous les Njanga. Tous vous Njanga, si vous manquez de respect à une tante, même si c'est une tante que vous n'avez jamais rencontrée, on suppose que vous avez manqué de respect à votre maman. Alors je vous prie, je vous supplie de repenser cela, cet élément d'amour, d'union, de respect. Je vous demande de reconsidérer cela et de se dire de manière sincère, c'est vrai, on a failli quelque part. On est entré dans des petits noms, bec et ongle, mais on peut encore changer la donne. On peut encore changer la donne, je le dis, en apprenant cela à nos enfants, en appelant nos frères par leurs éloges, en chantant. Peuple du Ndé, nous savons, nous sommes le peuple de la Talakou. Quand j'entends les gens font la Talakou, je vais encore le dire en langue. Même si tu es chiche n'importe comment, tu finiras par donner de l'argent. Parce qu'on te raconte ta vie. C'est toute une génération, c'est toute une vie qu'on te raconte à travers ton éloge. Hein? C'est ton identité. Quand tu vas quelque part, on te demande qui es-tu. Quand tu rentres au village, on te demande qui es-tu. C'est ton éloge qu'on te demande, on te demandera jamais ton nom. Tu es un petit enfant, tu commences à l'appeler lapin. S'il va au village, on lui demande comment est-ce qu'il s'appelle. Ah, je vous promets, mes amours, s'il dit qu'il s'appelle lapin, il va choquer à la limite les gens au village. Si ces petits noms vous plaît, je vous le demande. J'ai mis un genou au sol, je vous le demande, s'il vous plaît. Que cela vienne après cette richesse, après ces éléments d'amour. Après ces éléments d'amour, que l'histoire ne se limite pas à nous, que nous ne soyons pas ces gens-là qui doivent fermer la porte de la richesse, mais plutôt que nous soyons ces personnes qui doivent ouvrir cette porte-là Pour que nos enfants puissent en profiter. Pour des personnes qui ont la chance de connaître la valeur de l'éloge. Pour les enfants qui savent ce que ça fait lorsque vous allez dans une cérémonie, qu'on commence à chanter l'éloge, votre éloge ou celui de votre maman. Je vous le demande. Pensons, repensons. Donc, c'est ça en français. Ça peut pas être aussi consistant que celui en langue, bien évidemment. Merci, je vous demande de le faire encore, de penser vraiment. Bon, chom, bo ta chom, bo fet chom, bo chupla bi bo mvun bi ba mvun ben bo mo mvun. Mo lapte zina, bo yu ko yu chup sen ni li. Mo ko bi na nsiang da metili. Ma mbi bo sho bi kilo, abangala bi ju lo mentimbe mbang bin. Mentimbe za faga mpombo mba yi ju lo bi chaki a ju. Nden jumba to bon chob lo mbo bu she ko mo fut bu. Ju mo chob lo mo fine chob tsemo sho tsi no ba. Ba anja ba benke kamba ko ngonde ngo nyanga ngo ko biju wa ju mo fganja ne chob lo mo lapte zimbi ngo ni tswe kalagda mo ko ni bon shamba kelo ko ni bon shamba kelo a men nyang chu gandan men nkap ke men lan men tsin men che mune la no fo ko ni abo tete bin lo a men nyang chu gongu no a men nyang chu gon sogo men che mune so mune queen de tin queen bed a fo ko ni abo tete bin lo ko yin velam zeta nyong la za fen chumba anja ne me anja lo on chume ko nyong za ya le na ben lu ne mpela ma fan kan vongo ngwa bo wata chabzi a chakwa malap tezina bakcho.